automatique et il va switcher tout seul. Et là, c'est le réglage de la température. Un peu plus facile que l'autre. Ouais. Celui-ci, ce bouton-là, c'est une résistance. Si jamais la porte collerait et que vous ne savez pas la voir, c'est une résistance qui passe derrière le joint qui fait chauffer pour l'ouverture de la porte. On ne s'en sert jamais. Et là, si jamais, sans le faire exprès, vous effacez le A, là, vous passez en mode manuel. Donc là, forcément, on va le laisser en automatique. Et l'éteindre, même que dans l'autre, hop, on laisse son dos dessus pour le couper, tout simplement. Il n'y a rien d'autre à faire.